êpul krŭ Dega, tuôm êra leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul êmĭn găp khăp iêng kăp dôk đĭ hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei, phung msĕ si knơ̆ng bruă, phung knŭk kna Yuăn klin, anăn hlei pô, anăn jing drei thâo, jing Nguyễn Phú Trọng. Nguyễn Phú Trọng anei, jing ñu mă bruă, amâo thâo mlih, leh kăn thâo mdei rei. Msĕ snăn. Snăn yơh, hruê anei, jing msĕ si mrâo mâo mă tin, snăn yơh, Nguyễn Phú Trọng ruă kjham, đih sang êa drao. Leh anăn klei bi kƀĭn prŏng, ñu msĕ si mjưh mdei jih. Leh msĕ si čar dơ̆ng mơ̆ng Indonesia, Tổng thống Widodo, hriê čuă čhưn ñu ăt mdei mơh. Ya ngă, ñu mâo klei ruă msĕ snăn. Snăn yơh, ya klei ruă snăn drei thâo, phung knŭk kna klin. Kơ hlei pô khăp, kơ klei kpă klă sĭt, diñu amâo jum ôh, diñu amâo čiăng ôh, hlei drei ƀuh, drei ƀuh msĕ si kơ tướng Trương Giang Long. Snăn gơ̆ lač Trung Quốc xâm lấn biển đảo, mnah mdjiê phung ƀuôn sang mă kan. Si ngă, drei lui snăn hĕ gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh, amâodah drei lui đời con, đời cháu, đời chắt dih, sung blah ñu, wĭt lač kơ ñu. Snăn hĕ gơ̆ lač. Snăn gơ̆ blŭ msĕ snăn, si ngă, mă mtam yơh. Leh anăn bi mdjiê yơh, amâo lŏ ƀuh. Sa, dua drei ƀuh, kơ êkei arăng Lê Chí Thanh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, msĕ si cảnh sát giao thông, police giao thông, dôk ƀơi êlan, mă prăk ƀuôn sang. 500.000, 1 triệu, anăn koh brei nao. Ih ƀuh yơh. Snăn mă êkei arăng Lê Chí Thanh, êkei anăn đăng đĭ quay mtam, hưn wĭt kơ khua ñu. Snăn, ñu bi êmut snăk kơ phung kpă msĕ snăn. Ñu mă leh gơ̆ hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn, anăn jing mnuih tal dua. Bi mnuih tal tlâo hlei pô drei ƀuh msĕ si Lưu Bình Nhưỡng. Anăn jing chủ tịch quốc hội. Snăn, gơ̆ lač msĕ si gơ̆ blŭ. Hruê anei phung mă bruă Đảng Cộng sản Việt Nam. Snăn, thoái hóa biến chất, biến chất thoái hóa. Gơ̆ lač msĕ snăn, ya ngă gơ̆ ƀuh leh bằng chứng lu. Snăn kơ klei sun ngăn, mâo uêñ kơ ƀuôn sang knap mñai, kơ klei tlĕ prăk msĕ si vụ Việt Á anăn ih ƀuh yơh. Bà Trương Dŏ Thị Lan anăn si ngă. Si ñu, snăn truh kơ 800.000 tỷ, ih ƀuh yơh, bốc hơi không có cánh mà bay. Hruê anei, snăn ñu đối mặt, msĕ si Trương Thị Mai, ñu srăng arăng tử hình yơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơ jih jang, drei ƀuh kơ klei sun ngăn, hlei pô dưi hưn, hlei pô dưi blŭ. Snăn Nguyễn Phú Trọng, ñu bịt đầu mối mtam yơh. Ñu bi rai mtam, ñu bi mdjiê mtam yơh. Ya ngă ñu khăp kơ klei sun ngăn, ñu khăp kơ klei wê, khăp kơ ñu pia phe nhóm diñu đuč. Quyền lợi, msĕ si ñu mă dŏ arăng anăn, jing kơ dŏ diñu, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu lač tinei, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đã nhập viện cách đây mấy hôm trong tuần này sau khi bị ốm và Ủy ban Trung ương Đảng đã hủy một cuộc họp trong tuần, hãng tin Bloomberg đưa tin, dẫn lời hai quan chức nắm vấn đề nhưng không muốn nêu danh tính. Bản tin không nói ông Trọng ốm vì bệnh gì. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang kơ klei anăn, amâo mâo lač rõ ràng ôh. Ya dŏ êngoh, ya dŏ ruă, amâo mâo hưn ôh. Snăn yơh, drei ƀuh knŭk kna klin si ngă. Snăn kơ klei wê yơh ñu khăp. Kơ klei jhat ƀai yơh, kơ klei bi rai yơh, hdơ̆ng diñu msĕ. Hŏng djuê ana drei ƀai jai gơ̆ mthê bi djuê ana, ih ƀuh yơh. Đối thủ ñu ñu lač. Snăn yơh drei ƀuh. Amâo lŏ đĭ kyar, amâo lŏ čăt jing ƀuôn sang ôh. Leh khua amâo thâo bi mlih ôh. Ih dlăng yơh đơ phe cộng sản. Dơ̆ng mơ̆ng aduôn aê ñu hlei pô anăn jing Vladimir Putin. Dơ̆ng mơ̆ng năm 2000 dih ngă khua hlŏng kơ hruê anei. 24 năm lŏ anei ñu amâo lŏ ngă. Ih ƀuh yơh. Snăn si ñu srăng jing. Mnuih ñu bi êmut hlăm čar ñu, gơ̆ srăng răm rai jih, ñu triệt tiêu, thủ tiêu jih digơ̆. Bi mnuih ñu đỡ đầu pô anăn yơh mdrŏng djuê ana ñu. Msĕ si drei ƀuh, msĕ si kơ djuê ana Đêga hŏng Yuăn klin hruê anei gơ̆. Ih dlăng leh Yuăn, msĕ si êa lip mtam yơh. Bŏ lăn čar Đêga Yuăn hơăi, bi Êđê ya mâo. Snăn yơh. Lŏ ƀuh Êđê ôh. Knah ua dŏ ƀuôn mui anăn lač. Ti Êđê nao, amâo thâo bĭt Êđê ôh. Nao dôk mô̆, ti anôk mô̆ ƀuôn Čuôr Knia ñu lač, ƀuôn Thă Prŏng. Ih ƀuh yơh ƀuôn Kdŭn. Si ti jih jang nao dôk tinăn hơăi gơ̆ lač. Đa mă bruă Bình Dương ñu lač. Phŭn dô sang gơ̆ wĭt mdei 201, sang tui lan gơ̆ lač. Kŏ pĭn êa nam năng, adôk dŏ đưm đă. Bi hruê anei amâo lŏ ƀuh ôh gơ̆ lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn tơdah sa čô anăn ngă khua. Djuê ana ñu đuč ñu mđĭ, djuê ana mkăn hlei pô bi mŭt ñu bi rai mtam yơh. Snăn drei ƀuh đảng cộng sản amâo mâo bruă ôh. Hlŏng kơ Campuchia, Hun Sen, dơ̆ng mơ̆ng năm 75 hlŏng hruê anei, anei Hun Manet lĕ, Hun Manet lĕ ngă ih ƀuh yơh, anak ñu. Snăn mơh hruê anei, Yuăn klin ngă kơ Đêga drei. Msĕ snăn. Snăn yơh, ƀiădah hruê anei, si ngă Nguyễn Phú Trọng ñu mâo klei ruă leh yơh. Msĕ snăn. Snăn klei ruă anei ka thâo nik ôh, ƀiădah êlâo êdei, drei ƀuh leh kơ klei ruă đấu đá nội bộ diñu. Msĕ snăn. Snăn anei si ngă, ih dlăng yơh. Msĕ si dŏ chuyến bay giải cứu, ih dlăng, Phú Trọng bi mjing, leh khắc phục hậu quả, snăn jih jang klei anăn dưi lŏ wĭt mă bruă. Êlâo anăn ñu tuyên bố tử hình Y Cây Quyết, jing 4.000 tỷ, hơn 4.000 tỷ, trong đó 42 người. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh, si ngă, snăn kyua phe phái, phe nhóm. Tơdah mă mtam yơh jih jang phung anăn srăng truh kơ ñu leh gơ̆. Bơ phung anăn mă ñu pia chia cắt, chia phần. Tinei, tinăn tidih djăp anôk, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jing amâo mâo dưi mă ôh. Ñu bày vẽ kế hoạch brei khắc phục hậu quả, leh khắc phục hậu quả, snăn lŏ ba wĭt kơ mnuih bị hại kơ anăn, pô thiệt hại kơ anăn, anăn tah si drei. Mâo, pô thiệt hại vẫn là thiệt hại, si ngă, snăn sa čô digơ̆ čiăng wĭt mông Covid 1 tỷ mtam yơh. Đóng dŏ prăk, dŏ lệ phí máy bay, wăt dŏ msĕ si răng mgang kơ digơ̆ huĭ kman Covid, mŭt hlăm digơ̆ huĭ djiê, ih ƀuh yơh, ñu lač. Snăn yơh, hlei mâo 1 tỷ anăn kơh dưi wĭt, anăn gơ̆ hdŭm êbeh kơ 4.000 tỷ, ih ƀuh yơh, mă bruă ti Arab Saudi, ti Malaysia, ti Indonesia gơ̆ čiăng wĭt Việt Nam. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn jing klei sun ngăn. Kơ klei sun ngăn anei, msĕ si duah mnuih gơ̆, ti pô gơ̆, leh hlei pô gơ̆, lŏ ba wĭt prăk kơ pô anăn amâo mâo ôh, mă kơ diñu. Ñu pia bổ sung vào công quỹ nhà nước, kho bạc nhà nước. Ih ƀuh yơh. Leh anăn ñu ra lệnh, msĕ si phat kđi anăn. Hlei ba wĭt ngăn drăp được hưởng chính sách khoan hồng. Khắc phục hậu quả ñu pia. Leh anăn ruĕ tinăn dưi lŏ nao mă bruă. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, phung hối lộ anăn yơh drei ƀuh knŭk kna Cộng sản Việt Nam amâo mâo bruă ôh, jing Nguyễn Phú Trọng, msĕ snăn yơh. Snăn yơh hruê anei drei ƀuh Nguyễn Phú Trọng, msĕ si ñu lač đốt lò, ih ƀuh yơh. Củi tươi, củi khô, lò đã cháy, toàn sẽ cháy hết toàn bộ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hruê anei, thay vào lò jih leh. Kyua ya ngă, anăp anei drei ƀuh arăng thay wăt ông Trọng yơh gơ̆, snăn ñu lâm bệnh. Ih ƀuh yơh. Kyua ya ngă, tơdah amâo thay ôh ñu anei, jing lu mnuih srăng êbuh, srăng dlưh, srăng rai. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, knŏng kơ klei blŭ msĕ si Lưu Bình Nhưỡng blŭ anăn si ngă. Hruê anei, cán bộ công viên chức cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam thoái hóa biến chất, biến chất thoái hóa, mă mơh. Djŏ yơh gơ̆ blŭ, si ngă, jing hra, Đêga lač, luč mnâo msĭn, luč mnâo ƀăt, arăng thâo yua mơh, arăng amâo thâo yua ôh. Ih yua ñu măn bruă tian, hra anăn arăng tuh wê ñu arăng juă hŏng jơ̆ng. Snăn mơh gơ̆ thoái hóa biến chất. Snăn yơh, ñu hriăm leh tư tưởng dŏ Lenin, dŏ Mác, dŏ Hồ Chí Minh anăn, ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă ñu lŏ đảo ngược lại, ñu čiăng kơ klei cá nhân ñu, ñu čiăng kơ klei mdrŏng ñu, ñu čiăng sun ngăn, ih ƀuh yơh. Snăn ba wĭt quyền lợi kơ mô̆ anak ñu, kơ ñu pô leh sống xa hoa Yuăn lač. Ñu amâo uêñ ôh ƀuôn sang yang ƀuôn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Lưu Bình Nhưỡng blŭ kơ klei anăn. Si ngă theo dõi tăm, mă tăm. Ih ƀuh yơh, snăn ñu huĭ snăk kơ klei mngač phung knŭk kna Yuăn klin. Ñu khăp kơ klei wê, khăp kơ klei sun ngăn, khăp kơ klei ƀơ̆ng ngăn msĕ snăn. Snăn yơh, hruê anei drei ƀuh msĕ si êkei arăng Nguyễn Phú Trọng, ñu êbuh leh. Êlâo êdei ñu djiê, msĕ snăn. Snăn ñu lač tinei, Msĕ si Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đã nhập viện cách đây mấy hôm trong tuần này sau khi bị ốm và Ủy ban Trung ương Đảng đã hủy một cuộc họp trong tuần. Hãng tin Bloomberg đưa tin dẫn lời hai quan chức nắm vấn đề nhưng không muốn nêu danh tính. Bản tin không nói ông Trọng ốm gì, về bệnh gì. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anăn. Ya ngă, lu nguyên nhân ñu ruă, drei ƀuh leh. Sa, kơ klei đầu độc ñu amâo dưi dăč ôh. Yua lu phe phái. Dua, msĕ si thŭn ñu khua leh. Ƀuh yơh. Snăn yơh, jih klei anăn đột ngột. Msĕ si Tổng thống Widodo nao sang thăm Việt Nam, ñu brei pô mkăn mơh nao. Ñu kăn lŏ dưi nao. Ya ngă, ñu ruă leh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh êlâo leh anăn êdei Nguyễn Phú Trọng ñu djiê yơh, kyua lu msĕ si mâu thuẫn nội bộ diñu, diñu bi mdlưh, diñu bi ngă yơh gơ̆ msĕ snăn. Snăn drei ƀuh tơdah leh dlưh Nguyễn Phú Trọng, lăn čar Việt Nam, ñu mlih ƀiă yơh ai ñu mlih khua mkăn, amâo mâo lŏ msĕ si mphŭn ôh. Tơdah êlâo êdei, ăt ñu srăng mâo klei sung blah mơh Yuăn klin. Kyua ya ngă, jing drei ƀuh leh kơ hdră aduôn aê Liên Hiệp Quốc arăng srăng nao kơ hdră prŏng leh cấm vận ñu. Drei ƀuh êlâo hĭn hruê anei msĕ si CPC. Anăp anei ñu prŏng hĭn si kơ CPC, anăn jing Magnitsky toàn cầu. Snăn dôk guôn leh Yuăn klin. Kyua kơ klei ñu ktư̆ juă Đêga, kăm khă đăo Aê Diê, leh anăn msĕ si ñu mă lu phung nhà báo độc lập anei, leh anăn ñu pia tù nhân lương tâm, ñu amâo hmư̆ ôh. Snăn drei kăp dlăng jih jang klei jhat ƀai ñu msĕ snăn, ñu amâo srăng dưi dăč kơ klei hlơr ôh. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.